Tim û tim ew her halî miyan de rehdê Ellay de duway bikere. Hayîgê xwe bê ew her ca de kandê merdimiyekî İsa'yê Mesîhê dima şinê kandê îna hemin tim û tim duway bikere. İsa'yê Mesîhê va şima wina duway bikere. Piyê mayo ku azmên diro. Wa bo karê nameyê to mimbarek bo. Wa qiraleya to bîro. Azmên de senî noze wa boka erdî serozî meramê to bîro herûn. Ewro marê nan û ewroyên bide. Ma eynî senî gunayanê şarî ev kenêze, tizî gunayanê ma winî ev ke. Destûr medike wa şeytan ma rayra veco. Hema eyra ma bireyên. Tim û tim ew her halî miyan de rehdê Ellay de duway bikere. Hayîgê xwe bê ew her ca de kandê merdimiyekî İsa'yê Mesîhê dima şinê kandê îna hemin tim û tim duway bikere.